Yeah, it's your boy Yann Kirk. On the microphone, check 1, 2. Hey, hey, ha. Yeah, yeah. What you gonna do? If you got faith, you won't fail. Hey, what you gonna do, baby? What you gonna do? Yeah, yeah. Listen, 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 yo, here I come, girl, baby, get down for me. Legs, she knew this guy, and she could now on me. Cats, bow, both the last call, the body, goodbye. Ela took a human act, to see me so high. What's so bad in the world tonight? Running so fast, the wrong state of mind. Fighting in the rain, living in pain. Tell me, where should we go? Choose nothing to gain. Yup, my team could not be late. I didn't call them all, hold on me to walk every day. Those in the lava, Jesus Lee Holla, Kikalino Saga, Michi Biku Dali, you know, Yoroko bring the passion, hey, to those lovers, I'm sure I know the way, where I want it, 2012, I'm too open, to obey my soul for the life and game. What you gonna do, baby? What you gonna do, baby? What you gonna do, baby? What you gonna do? What you gonna do, baby? I said, what you gon'? I said, what you gon'? I said, what you gon'? Yeah, yeah, yo, yeah. Dropping so high, kissing robots. Fixing gimmicks all the time, so it's all I got. Yeah, sign of God. Say what the juju ka. Aquila got a song, time out of how the car. Beware of the roots like we set loose. Home back, gay, Sam, their truth. Akai Hawk, I'm Malute. Spread it loose. Zero is the key, so we hang loose. Brian, Hanachi, we climb. Love ain't you want, I'm your weak lad. M-A-N-A-M-I, so fly. But with the high toe, lunge in the groove side. Come on, this is how we do it. Grinding all the time. Time machine, who cause you gotta hold a line. Goof, dope, I'm nine. I see what eat up nine. So cute in me, walk it, so divine. What you gonna do, baby? What you gonna do? What, yeah, what you gonna do, baby? What you gonna do, baby? What you gonna do? Yeah, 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 ha ha. Yeah, in the name of Jesus. Spread the word to the whole wide world. Because the God, word, is God. And I like that. Yeah, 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 yo, yeah. My life's part-time, you know why? It's in the Lord's souls in my mind. Flesh of kind, used to hide my sight. I can't shine, open my eyes. Low souls, waiting in vain. Worshiping lies, what can I say? I'm totally back in the beginning. And now is the ending. Ending is beginning, ho! What you gonna do, baby? What you gonna do? I said, what you gonna? I said, what you gonna? I said, what you gonna do? What you gonna do, baby? What you gonna do? What, yeah, what you gonna do? What you gonna do, baby? What you gonna do? I said, what you gonna? I said, what you gonna? I said, what you gonna do, baby? The rock, baby. Yeah, what you gonna do, baby? What you gonna do? Yeah, yeah, ha, what? It's easy, A-C-G-N. Yeah. Because the end is the beginning. So the count your day. Yeah. Yann Kirk, one love. はい、皆さんこんにちは。我が魂の賛美シーズン2をご覧いただいてありがとうございます。早速ですけれども、今日のゲストは、アーティストの、ヤングカークさんです。こんにちは。こんばんは。どうも、ありがとうございます。呼んでいただいて。はじめまして。はい、はじめまして。本当に、エネルギッシュな、ラップと歌を、はい、聞かせていただきましたけれども、はい、ヤンカークさんは、はい、まあ、日本語ができるということは、はい、生まれは日本、ですね、生まれは大阪でございます。大阪なんですよね。生まれは大阪なんですよね。なんかこう一見こう、あ、もう、ね、あちらの方かなと思ったら、はい、そうではないと、日本にそうです、ね、ずっといらっしゃって、父がアメリカで、お母さんが、コリアンです。あ、はい、じゃあ韓国とアメリカとですね、はい、はい、で日本に生まれてっていう本当に、はい、ワールドワイドな、はい、そうですね、血が流れているということですけれども、そうです、はい、はい、今歌われた曲っていうのは、はい、まあ、そのゴスペル
になるんですかね。ですね、まあ、はい、僕はジャンル的にはゴスペルではないんですが、普段は、はい、ダンスミュージック系、ダンスミュージック、まあ、ヒップホップ、R&B、はいはい、エレクトロが今中心に、リリースさせてもらってる曲なんですが、はい、そうですね、もちろんバックグラウンドが、ジーザスクライストが根付いてますので、はい、そういうちょっと教会とかで歌いたいなっていう時のために、書いた歌詞の曲の一つです。じゃあもう、いろんなところでやる、まあ、教会でやったり、はい、そうじゃない時に歌う時もちょっと変えたりなんかして、はい、そうですね、もう全然違う曲、もうクラブ用の曲とかを歌って、わしいただいたりしてますね。なるほど、なんかもう、はい、ね、教会の、まあ、イメージっていうか、教会でなかなかこういう音楽って聞かないそうですよね、ですけどもね。どうですか、やっぱり教会でももちろんもちろんやらせていただきます。ライブとかするときに、若い人の反応がやっぱりいいですか。いや、もうね、年齢問わず、一度僕のこのラップ、はい、結構激しいじゃないですか、パワーじゃないですか、はい、そのパワーの曲を聴いてて、80歳ぐらいのおばあさんが腰が癒されたって言ってきてくれた方がいましてその時はやっぱ聖霊様が働くんだなって感じました。じゃあ本当にこうやっぱりゴスペル賛美っていうのはジャンルが関係ないんですね、はい、その人が本当に神様を見上げて ね、 そうですね、歌う時に癒しもあるし、そうですね、なんか元気になるような感じがしましたけれども、ラップ自体がですね、もともと僕、昔からそういう、ね、シェイクスピアとか、うん、そういう韻を踏んだりする遊びとかは昔からあると思うんですけど、アメリカでメジャーになヒップホップっていうジャンルに入れられてメジャーになった理由っていうのが、実は教会で牧師先生が韻を踏みながらメッセージをしているのを取り入れたのが、もうジェームズ・ブラウンさんとかそういう方々が取り入れて今のヒップホップにこう進化していって、僕もそれをいただいたって感じなので。初めて聞きました。そうです、もうクラシックだけじゃなくハウスも、そうなんですか、ハウスも教会で生まれてますし、もともとゴスペルを四つ打ちにして踊る、そっからもう本当にそれをね、クリスチャンとしてもう恥ずかしいというかね、引け目に思わずにちゃんとね、堂々としていいんですね。もう音楽は全て やはり教会から生まれてますから、そうですか。そうです。で、もともと音楽を始めたきっかけっていうのは、これは不思議にですね、ツーパックというラッパーをご存知ですか。ツーパック、はい、わかりません。はい、もう教会、もうそのイメージする清らかな教会とはほど遠いラッパーがいたわけですね、はい、で その人はアメリカでもう結構すごくやんちゃな人で、刑務所で生まれてみたいな人なんですけど、その人がすごくカリスマ性があって、多分スタッフの皆さんも知ってる人いると思うんですけど、ツーパックが自分の曲が祈りが多いんですね。で、刑務所でイエス様のことを知ってて、主の正しさを知ってて、でもどうして俺はこんなに罪人なんだっていう曲とかを聞いて、でそういうので、ブラックなんかブラックジーザスとかそういう曲があって、そういうのからインスパイアされて、あ、こんなにかっこいいんだな信仰を持つことってっていうのがきっかけで、どんどんもう僕の周りとかがみんなクリスチャンになりたいねって言い出したんですよね。わお、じゃあもともとはクリスチャンじゃない環境にいたのに、ノンクリスチャンファミリーですね、父はゴスペルだったと思うんですけど、でもクリスチャンってかっこいいって、なんかもう信仰がかっこいい、へーという十字架もネックレスも流行ってます、十字架今もされてますよね、この意味って何なんだろうって、そういうブームから入ったのかな、へー、自分の中で。あ、そうですか、僕てっきりなんかね、クリスチャンホームに生まれてとか、そういうイメージでしたけど、でそっからも力を見せてもらったりとかして、教会行き始めて、はいはい、そっで、ね、初めて教会に行った時のそのなんだろう、音楽スタイルとかっていうのは、はい、どういう教会だったんですか。ですね、大阪の最初に、ホームチャーチがその主イエスキリスト教会ってところなんですけど、はい、その教会結構ご年配の方が多かったんですよ、正直、70歳とかかな、60歳70歳以上かなの方が多かって、で僕と当時一緒にグループだったスタックスティーっていうやつがいるんですけど、2人でですね、もう今はまだおとなしくなったんですけど、ズボンをもうここぐらいまでずらしてここぐらいまでずらして、下着を見せて
もう下着丸見えでそれで教会に行き始めたんですよ。でそれが結構逆に受け入れてくださってみんな、でそじゃあもう本当にや温かく迎え入れて。そうですね、うん、素晴らしいですね。でもメッセージもすごくすごい正しいメッセージだったんで、うん、これは毎週聞かないとよくないなと思って。じゃあもう本当に伝統的な教会にですね、多分そうだと思いますね。 あそこは主イエス教会、はい、そうですか、はい、いやすごいですね、はい、まあ、またちょっと話を聞く前に、はい、次の曲に入りたいと思うんですけれども、はい、次の曲の紹介をしてもらえますか、はい、次の曲はですね、リビングという曲でございます。今からフィーチャリングする女の子はですね、東京ガールズコレクションの、シンガポールの大会の ランウェイですね、うん、その、その大会で、デビューをしまして、で今曲もリリース中の、僕らフィーチャリングの曲もリリース中でございます。リビング内容も、かなり僕はかなりピースフルないい内容だと思うんですけど、うん、まあまあ皆さん耳に合うようによく聞いていただきたいと思います。リビングです、はい、どうぞ。それではリビングどうぞお聴きください。Yeah. Living you so I can breathe. So I can breathe. Feel it what you want you still show me. Show me, show me. The best thing in me is you. Yeah. Feel it what you want you still living. Living, yeah. Living you so I can breathe. Right, so I can breathe, yeah. Show me. The best thing in me is you. Is you. Feel it what you want you still. 巡り巡り今日でやったね。 So 貴重な only day. Miracle today. この日こんな感じで過ごす確率高くないよね。だから喜び遠い国で生まれ仲間同士 Just like a 兄弟夢は壮大。また行くまた違う道を通ろうが心でつながり矛は follow God。 果てしない空の下で、yeah. 同じ光見つめて熱い情熱を抱く、君を友と呼ばして Let me see your eyes、Baby.You know how I do it, I'll make it alright. Let me see your eyes. So world, don't mean to talk you down, make it so tight. Kimi, yeah. Kimi no kotoba wa. Kotoba wa. Sekai wo change the world. Kimi, yeah. Kimi wa sudeki sa. Yeah, sudeki sa, Jesus.甘いマスクの中の君は情熱に溢れた情で仲間何も変えがたい固い友情結ばれそう A party will go though Have fun 同じ時過ごすなら楽しまないとダメそれがテーマ Peace 一心に目を留めるなら Go ahead and jump up to come on real love Let me see your eyes Baby you know how I do it I'll make it alright Let me seeShow the world, どんな時でも Make it so tight, ho 君、yeah. 君の言葉は世界を変える君、yeah, you. 君は素敵さ素敵さ今を生きる君、yeah.
光輝く夜空の星たち、とは以上交わしゆく天使たち、どうかたどり着くあの国へ。 Let me say one love for the everlasting fathers living in me. 手と手をつなぎ前を気に力合わせれば We are mighty. Yeah.So I can breathe, Believe what you want to see. Show me. Show me, yeah. The best thing in me is you. Whoa, whoa, whoa. Believe what you want to see. Yeah. Let that go. Yeah. Harmony. Together. Living you. That's right, Harmony together. Living whoa, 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 whoa. Come on. Nale. Young Ha. And Young Ha. Yeah, that's right. Come on. Living. Yeah, living you. Beautiful smile, baby.ありがとうございました。ありがとうございます。どうもありがとうございます。すごいいいですね。ありがとうございます。いい曲ですね。このリビングっていう曲は、はい、カクさんが書かれたんですか？そうですね。まあ、ここパートは作詞作曲とかはさせていただいてます。で、ナレさんも一緒に。そうですね、ナレさんも、すごいなんかこう本当に踊り出したくなるような。ありがとうございます僕あんまり普段ね、こういうジャンルを聞かないんですけど、はい、なんかこうこうやって動くのがね、なんか分かりますね。すごい踊りたくなるっていうか、体が勝手に動いてしまうっていう。嬉しいです、で、今の曲は、はい、まあ、日本語だったのでね、はい、すごくこう歌詞がストレートにこう、はい、君は素敵だよっていう、はい、本当にメッセージが、そうですね、込められてると思うんですけど、はい、やっぱり、そういうポジティブな神様からのメッセージを、はい、曲にすることが多いですか？そうですね、おそらくかけたりする時もあるんじゃないかなっていうのがありますね、うんうん、例えばその、あなたの言葉は世界に響くとか、うん、そういう部分、なれちゃんのパートとかも特にこう恋愛と、そういうのをか、ね、うん、神様とかかけてるちょっとかけたりようなそういうのはありますね、はい、うん、聞きやすくはします。いやでも面白いですね、この言葉でこう韻を踏んで、はい、そしてこうどんどんそれがこう、うん、何でしょう、楽しくというかね、あ、その楽しい感じが伝わってきて、 ありがとうございます、普段どういう時に、はい、そのもうすぐにこう先ほどもこう、はい、なんだろう、アドリブでっていうかどんどん言葉が出てきますけど、そうですね、フリースタイル、あ、まあ、フリースタイルっていうんですけど、フリースタイル、アドリブで語って韻を踏んで、はい、every day、 いつもこんな感じでこう韻を踏まして、そしてリズムに stay、うん、今のちょっとやってたの分かります？はは、分かりました。ちょっと分かった、ごめんなさい、ちょっと今一応今韻踏んでやってたんですけど、うんうんうん、もっとまあ激しくですねフリースタイルをこう言葉で遊べちゃうんですよね。遊んでやっていくことは、まあ、癖にってかしてるようにはするんで。じゃあもう普段からそういう、そうですねやりすぎてたまにおばあちゃんとかが What's up って言ってるように聞こえたりするときがあります本当に What's up 尊敬してるアーティストとか、はい、いますか？なんか影響を受けたとかっていう人は。そうですね、海外のアーティストがもちろん多いですね、うん、日本で言うのでしたら、もちろんずっと一緒に仕事させていただいてたバーバルさんとかも、うん、ね、そういう信仰で戦っていた中とかを聞いたりとかすると、うん、やはり、うん、とても尊敬しますね、その部分は。とても、うん、あと本当海外のカニエ・ウェストとか、うん、堂々とこうジーザス・ウォークとか歌ったりとかね、うん、するような、うん、聞いたことありますね、はい、うん、もちろんホイットニー・ヒューソンとか、うん、そうですね、
あのライブ中にイエス様を信じましょう回ったりしてるじゃないですか、はいはい、彼女そういうところやっぱ尊敬しますね。うーん、で自分もこういう風になりたいっていう、はい、そういうビジョンっていうのはなんか明確な、そうですね、アーティスト像っていうのはありますね、うん、Jay-Z という方なんですけど、はい、彼がその、彼は、ロカフェラー財団さんをリスペクトしてて、うん、で、まあ、彼のブランドの何ですか、このあのいただいているのも、あ、そのロゴマークが、はい、そのニューヨークのすごく有名なブランドですけど、ロカウェアなんですけど、はい、その創設者がラッパーでもあり、まあ、ビジネスマンでもあって、すごくあのすごく熱心にあの募金とか献金をしていたというか、うんうん、もうすごい額を流していたビジネスマンだったので、うん、そこは特にですね尊敬はしますね。そうですか。そういうようなことを、うん、自分もまあ主が申し出くださればなと。音楽を通して、まあ、音楽だけじゃなくてそういうサポートなり、うん、何か携われたりとかですね、素晴らしいですね、はい、じゃあ、まあ、最後の曲になってしまうんですけど、はい、また、今日はコラボで、はい、お届けするということで、はい、曲名と Your Smile です。 Your Smile、 はい、はい、スペシャルゲスト、はい、とともにですね、スペシャルゲストです、はい、はい、前回出演していただいたサムエルさんが、来てくださっています。それでは3曲目どうぞお聴きください。はい、yeah. Oh, boy. Your smile, baby. Samuel L.Be your cup. Check it, check it. Yeah. Ho. Yeah. Come on.I wanna see you smile, baby.笑顔見せたならもう少し I push you in 喜ばすためにいついつまでにある計画 Good luck I wanna form the good love に make love どんな夜も君と鳴らう Real love 楽しませたいだけ思いはずらい忘れ仕事上司のこと大丈夫 Smile motto Red wine candlelight You're so fine R&B and smooth jazz to make it right 君は bright輝くサンシャイン年の差なんて関係ないハハ自由自在問題ない最高級な day up your OK like your birthday it ain't your birthday ordinary day but head from the fire my paradise 泣いて笑って朝まで語り合ってただ君のため yeah. baby baby I wanna see you smile babyOh, yeah, come on, baby, baby. I wanna see you smile, baby. Baby, it's okay when you see no way. I will shine the light. He's there for you all night. Oh, you're full of wonders. He said, key tech, the lady, smile for me,感情見せずクールに振る舞う行動愛情どうどう深呼吸空想中太平洋公園明るい空間とその甘い声時に拗ねちゃって困らせないで Wanna be your best mom Your entertainment Tree of life Trinity of Jesus Christ 天国味わい感じの soul of mine Love will set you free 今自由に Taking flight 君との空間 Touching the sky 記念日の
のような特別感、心から溢れるその瞬間、my soul satisfied, you're asking me why, like I'm born to love your relationship to turn, yeah。泣いて笑って朝まで語り合ってまた君のため、yeah. Baby I wanna see your smile I wanna see you smile baby 過ごす時間は思い出どうせないで不安を張って待て Hey yeah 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 I wanna see you smile baby その笑顔君の武器だから離さないでいて本当のカラー幸せは笑顔に向かい来る辛い時ほど smile so good I believe in you You believe in me I keep loving you Just keep loving me 励まし合うこと当然だからどんな時でもいつでも just holler Oh yeah just hollerOh, oh, yeah, yeah, oh When you feel insecure Insecure Gonna be the cure Be the cure oh, yeah, yeah, let yeah, it be, yeah. let it be 泣いて笑って朝まで語り合ってただ君のため Yeah, baby I wanna see you smile, babyOh, yeah, baby, I wanna see you smile, baby. Oh, yeah, come on, Young Kirk, yeah, and Samuel, yeah. Oh, let the whole world know, yeah.The real thing, baby. Yeah. Come on. Your smile. Yeah. Oh. Right. Yeah. Don't forget to smile, baby. It's your boy, Samuel. Yeah. ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。いや本当に豪華ですね。いろんな方とコラボレーションして、はい、素晴らしいと思うんですけれども、はい、賀来さんにとって、はい、まあ賛美っていうのは、はい、何でしょう、一言で言うと、もう、まあ、力であるとはっきり言いたいんですよね。もちろん賛美とは力でもありますし、うん、あと自分を腹にできる最高な時間だと思ってます。その本当に神様だけを見上げて、そうですね、時に本当に自分の空っぽになって、はい、じゃあそれが一つの区切りとなってまたパワーになっていくと。そうですね、はい、ぜひこれからもね、はい、自分のスタイルで、はい、ラップを通し、はい、R&B を通し、はい、ダンスダンスはやらないんですか？ダンスは挑戦ちょこちょこしてます。そうですか、はい、ぜひ、ね、ダンスもなんかこう、はい、なんか似合いそうな、はい、上手に見えるので、はい、活躍して、はい、はい、ぜひ、はい、まあ、これを見てくださっている、方々に何か一言メッセージありますか？はい、そうですね、これから、引き続き祈りと、祈りの応援感謝でお願いします。うん、そうですね、はい、もう光となって、闇で輝き続けれるようにですね、祈りお願いしますと、うん、です。ですね、はい、いろんなところでその世の中に出ていって、はい、そしてそのメッセージを伝えていって。いただければと思います、はい、今日のゲストはヤング賀来さんでした。ありがとうございます。